Hello, hello. Atu tanna hen zeda mun khat I from ti dinga kadu ti sia chon zeruang da chin mi he tlang chunga an kai di ti mi he atu tanna I from dinga ka bundu mi asia in an interest jo ngai mi asalai te korwat ya thai chan mi jong tam pi nan chang khomente ya atu tanna hen kam program kan thok hlan te zeda chim kadu ti sia chon ga kan youtube pa hen chin mi kan thok ki nak lai mi kan thok ki nak chon kan ni then thek nak lang chung kan kai nak kan tuam bia vial te asia chon lai mi phun te lai mi phun kan nun phung la kan hot la kan cha kong happy lai in ka vial te ka kan rak chim lang mang nak youtube asia ka zon han thaza ke pe mi nan di lak chung zong ha lung lom nak tam pi nai I lai mi chin mi long silawin lai mi long silawin chin mi happy lai in chon lai mi happy lai in si zonga ka hen thai lai asmi kan tuam bia la kan nun phung kong ha ka hen ni sharing lang nak kan ni from lang mang nak si cha na thai lai mi umve si chung ka zon hen mun khatia comment si zonga chon rak ipit lai kho lang mang ase ya ruang chu mun khatte kan than chau ti kho nak ading cha ai ka hen kan rak tin mi asia I zaida zaitun bia da chim nan du te bentuk thai nan du te bentuk mun khatia hen kan thai mi pau mun khatia I from ti dingin ka du mi asia lain bi thok te na shrim ko cha thai aphu tak tak mi ase ya tu tanna kan bia saulai cha hen zeruang da chin mi hi tlang chung hen an rakai di ha zeruang da chin mi hi tlang chung ani thial di ti mi hi tu tanna hen bun from dinga ka du mi se e aruang he thil tam pi I lai mi phun silawin chin mi phun shrim ning pi in taluk ramin mongkolia mi phun hrin thlakan sinak en tibet in kolram kan rak phan a hen zeruang da kolram a hen matluk mun pha tha ko mi chin he matluk tlang chung tlang ram achiat nak mun ma hen an tiau di an kal di ti hi atu tanna fun ro dinga ka du mi asia ya thairi lo mi cha hen tu tanna mun khat te fun from dinga ka zon hen